20ta agenda. Total 20ta agenda borok chwng ADC o kwplai khai khe twma twma khainai hwnwi borok tini protisruti gosimung rok kha. Aroni bisingo kaisa 14 number tongo. Nirok joto naidi phil BJP ni manifesto ni joto janja mobile no nogo thangwi naidi ang tabok nirokno sai rwo. Belai chini bangwi kirima chwngsa. 14 number o swikha TTADC will be renamed as Tripura Autonomous Territorial Council. TTAADC bumung swlaiwi twma swinai TATC, Tripura Autonomous Territorial Council. Tribal ni bumung remove khai. Tribal mane Tiprasa. Oro jaga o tribal tus tong liya. Omo hai khe bumung swlai rwnai ha. Hingke chini bagwi bwswk kirima swngsa, ADC dokhol korbo, dokhol korbo, dokhol korbo hwnwi Chief Minister jephru phru samani tini manifesto o kari laha. Tarpore bo chini Tiprasa rok BJP no vote rwkha hinkhe chini ADC kwmanai. Chini Tiprasa ni tongthai ADC hwnwi swnai rojak. Chini oro okra tongo chini hakuma hi ang sini chini kaka. Borok Nogendra Jamatia, chini oroni Roti Mohan Jamatia, nini oroni Chorol Podo Jamatia, Rayoni Prem Kumar Jamatia, chini amchaini leader rok, teibo Samucharan Tripura, Horinath Debbarma, BK Rangkhol, nini teibo kwbangma osongkho chini leader tongo, borok twma hi ADC swnai kwlang. Chwng Tiprasa oro tongnai rokni bagwi chini boundary khai rwkha. Bharat borshoni parliament o bill pass khaiwi 49 tomo, 49 tomo Songbidan Songsodhon khaiwi si, omo sudu tribal rok simi si, Tiprasa rok simi si tongmanai hwnwi o ADC no swnai rwmani. Tini o BJP, o BJP tribal area bumungno remove khaiwi Tripura Autonomous Territorial Council swnamnai thwng. Tamo borokno chwng power rwkha hinkhe, khomta o rwkha hinkhe, oro thung general swnamnai. Tabok Bisramganj Nagar Panchayat nirok khwnabai khwna, aro jaga general. Chwng oro jaga je chini oro ADC bisingo je tongnai Tiprasa, nini Bengali, Muslim, Manipuri chini ADC oro chini kila o tongnai chwng kuno apoti kwrwi, kintu borok jebabe chwngno oro ni rwkhlainani bagwi phatar hani phainai no nwswi nahao, nwswi nahao, nwswi nahao khaiwi chini ADC o porjonto phatar hani borokno dani hwnwi protisruti rwmani kaisa. Nwng ang jodi vote rwui kwplai khai kha hinkhe, omo nwng gosimani se kwlaio. Nwng gori gose, chwng gori gose. ADC swbaini, ADC Tiprasa ni, ADC swbaini, Tiprasa ni. Hinkhe o ADC o tani tribal bumung tani remove khainai. Chwng BJP rokno o vote ni madhyome jobab ma rwnai. Jara tabok phano BJP hi tongnai nogo achogwi, borokno chwng swngmani nangnai. Nirok khe o tribal area bumung remove khaijakmano khini khatung. Khatung khai khe roni hi ma sanai. Chini bagwi bwswk kirima swngsa. Kaisa manifesto ni government ni power phaikhe omo hai khainai hinwi gosimani. Jekunu party, jekunu dol, vote ni swkang protisruti roimani. Thik ase, ang oro girl hostel swnamnai, oro school swnamnai, oro college swnamnai, omo hai lama khainai. Thik ase, ration card kaham khe rwnai, nok tangwi rwnai, gosimano. Kintu tribal bumung remove khainai hi homani chini bagwi kirima swngsa hai se. Tini je oro BJP candidate, bono bo chwng ma swngnai. Oroni Rampodo Jamatia, bono bo chwng ma swngnai. Nwng khe ADC tabok je tribal area hi tongmani no swbai rwnai hai de. Bisramganj o tabok general swnawi Nagar Panchayat khaikha. Aro no chairman chele ni rok sabo chini Tiprasa mas pa kwrwi kha. Joto borok ni borok. Bharat borso ni Songbidan si chwngno gosiwi rwkha. Tini nini bwsa manwi tongkha hinkhe, nini bwsa manwi tongkha hinkhe jono kanisa jaga bagwi rwkha hinkhe, bwtani jaga kanisa, buphangni jaga kanisa. Bwtano buphang bo sei maya, buphangno bwta bo sei maya. Buma bupha bono gosiwi rwkha, omo nini jaga, omo nini jaga hwnwi. Tini Bharat borso ni Songbidan general area hinkhe joto tongmani ja Tiprasa, Bengali, Manipuri joto tongmani ja hin swnai rwkha chini state o. O ADC hinkhe je oroni khokjago chwng simi se ma tongnai hinwi bumung pharwi rwkha. Tini oro jaga tani ta tribal remove khainai. Tarpore bo chwng vote rwnai borokno, chwng borokno question ma khainai. Tini belai khe kirima swngsa je ADC দখল করব, দখল করব। আমি মুখ্যমন্ত্রী থাকতে Roman script দেওয়া হবে না, hai hwnwi sai tongmani. Tini o borok ya, tabuk se sakha. Chwngno economic block khainani bagwi, rang puisa kasunani bagwi village committee election kwdwkma romwi khaiya, 10 bosor romwi. 10 bosor jora twi election wngya. Chini oro tai Killai ADC village o member de tong, chairman de tong, kwrwi. Finance Commission sakha je elected representative kwrwi hinkhe, member, chairman kwrwi wngkha hinkhe, o Killai ADC village o rang rohoya. Nobari ADC village o rang rohoya, UB Nagar ADC village o rang rohoya. 587 ADC village no rang rohoi maya. Borok ni khe Pitra Bazar Gram Panchayat election wngo, Poschim Kaipiling election wngo, teibo kwbangma election wngo. Tei bo borok ni Nagar Panchayat election wngo, Gram Panchayat election wngo. Chini no khe tani khaiya. Chini tani khaiya. Ekta ni karon chwngno economy block khainani bagwi. Rang puisa kasunani bagwi. Tini Killai ADC village o chini member tongkha hinkhe, chairman tongkha hinkhe, Killai amchaini lama haya, twi kwrwi, nini electricity haya. Chwng proposal rwwi DM, SDM ni thani o adai khaina ma khamu. Tini chwng khaina maya. Uttor Bormura ADC village ni lama haya, twi haya, current kwrwi. Chwng proposal rwwi adai khaina ma khamu. Oro ni o BJP chenai, Tipra Motha painai, hani bagwi election khaiya, omo haiya. Oro jaga Tiprasano rang rwsi rohoya hai hwnwi Manik Saha uansukmani si. Chini bubagra chwngno hamjakmani, chini future no swnani muchungmani chwng. O Manik Saha, rajyoni mukhyamantri bo chwngno hamjakya. 8 bosor BJP ni sorkar tongmani o jodi chwngno hamjakkha hinkhe, Killai amchaini borokno kaham khainani muchungkha hinkhe, borok oro jaga o lama kaham khaikhamu, twi ni bebosta rwkhamu, college khulogwi rwkhamu, village committee khaiwi rwkhamu. Tini bo chwngno hamjakya. Othocho ADC vote ni swkang hinkhe saphainai, nijeno sak sak jonojati dorodi hwnwi saphainai. Chwng bujinani nangnai. Borok chini bobiswtno pura puri dongso khainani bagwi si. Tiprasa accord kwrwngma rwwi pending. Bo tani khaini muchukjaya. Tiprasa unnoti wngnai, Tiprasa kaham wngnai, Tiprasa ni future hamnai hwnwi bo Tiprasa accord khaiya. Tini hani odhikar chwng sakha hinkhe land rights. Hani odhikar chwng sakha hinkhe chini tani oprad tongnai ba? Hani odhikar Killai amchaio joto nokthai tongnai, jang jang family ni nokthai samani, chwngno kagoj rwni hi samani kono sampradayik hai khe, chwngno hani odhikar sakha hinkhe sampradayik Bangali birodhi hai hwnwi sao. Chwng hani odhikar samani chini kono Bangali birodhi ya, kono communal ya. Othocho borok chwngno sanai, rajyo o sampradayik sursuri rwwi ADC nirbachon par wngnani nai hwnwi. Sampradayik sursuri bosi rwo tabok tribal area no bumung remove khaiwi tabok TTC, TADC khainai phuru. O tribal area bumung no remove khainai hi hwnai Manik Saha bo communal ya de ba? Nwng jodi communal ya hinkhe tribal ni bumung tani remove khaini kok sa? Bubagra tongsak, chwng Tipra Motha tongsak, o territorial council khairok manglak, chwng omo hai khe swmai ma tongnai. Bwskango ADC nirbachon, BJP ekta phano maya wngsinai tini nirbachon manifesto karimani pore. 2828 borok se sinai tabok. ADC elakani joto tribal, joto Tiprasa, o tribal bumung remove khaijaknai hi homa bai. Joto Facebook o, YouTube o, nini social media o tabok chorcha wngkha. Chwngno ki Tiprasa no oro remove khainani bagwi de nini tamo sinai autonomous territorial council khainai hwnwi bumung phatkha? Public ni question, jonogon ni question. Aswk sahos mai tongkha. Chwngno chuwang mungsa siya hai hwnwi uansugo. Agini hai, agini jorao bo chwng omo hai khe khaijagwi, khaijagwi, khaijagwi phaikha. ADC je dokhol khainai rok, Sourav Ganguly, Indian cricketer, bono porjonto jaga rokha. Tabuk jodi BJP phaiphikha hinkhe, Phatar hani porjonto borokno jaga rwnai oro jagao. Agartala o tongwi ADC control khaini nangnai, Agartala o tongwi Khumulwng control khaini nangnai, Agartala o tongwi Kila no control khaini nangnai, chwng omo hai party no kaisa no vote rwya hima hwnai. Tini ang paithago omono sanani muchungo, rally khailaijak, lenglaijak, jotono nogo phirok lainani nango. Tini chwng omono uansuk nangnai. Manik Saha chwngno hamjakya, chini bubagrano, bubagra chwngno hamjakmani chwng. Bubagra chwngno hamjakmani chwng, Manik Saha chwngno hamjakya. Bubagra chini future no swnani muchungma chwng, Manik Saha chini future no swnani muchungjakya. Tini bubagra nini ani chini jotoni bobisot no swnanani bagwi uansukmani chwng, Manik Saha uansukya. Hingke oro jaga Manik Saha versus chini bubagra tabuk nirbachon no nini face to face lorai khaio. Chwng oro no buji thai, Manik Saha chwngno hamjak kha hingke o 8 bosoro chini bagwi je samani odhikar chwngno rwkhamwi, tini bubagrano chwng songwi, chini bubagrani netritwe chwng chini ADC ni odhikar, Tiprasa ni odhikar, ADC empowerment, chini land right, chini economic rights no chwng bwskango choba teibo kwrak khainani bagwi o ADC o chwng jephano kwplai wngnani nango. Tini nini ani kaisa vote, nini ani kaisa vote, chini bobisot no chwng swnangwi namano. O nini ani kaisa vote bai chwng bobisot swnamlainai. Jara tabuk oro phaiya, BJP hwnwi tongnai rok, nini CPM hwnwi tongnai takhuk rok, Congress hwnwi tongnai takhuk rok, borokno chwng ma salainai. Phaidi, chini bobisot nosto wngnai. Chini Joint Chairman samani hai, CPM oro jaga vote kwplai wngya, Congress oro jaga vote kwplai wngya. Jodi nirokni vote no nosto khaiwi BJP no lai rwnani nai kha hingke, o tribal bumung, ADC o bumung tangwi chwngno oro jaga ADC o tongrwya khainani borokni prokriya, borokni saktharmung, borokni uansukmung success wngwi thangnai. Chwng ki borokni uansukmungno success khai rwnai? Tini borok oro chini oro bwskang phai phano si CPM, Congress, BJP hi phaio. Aro jaga land rights rwya hi ma jaga hingke CPM, Congress, BJP joto milaijak. Agartala thang hingke Sudhir Barman, Manik Saha, CPM ni tei seba neta tong, CPM ni borok joto mililaiwi Manik Sarkar soho Delhi o thangwi saio. Aro jaga hingke Tiprasa no land rights ta rwdi. Roman script ta rwdi hi saphuru hingke Sudhir Barman, Manik Saha, Manik Sarkar joto mililaiwi aro jaga Delhi thangwi saio. Chini bwskango hingke Congress, CPM, BJP hinwi phaio. Chwng buji thai. Chwng bo omo haino mangnai tabuk. Je somoyo chwng party no torjak lai, aphuru jora chini dopha komoro. Je somoyo chwng thansa wngo, aphuru chwng kwplai wngo. Boni itihas tongo, boni laibuma tongo. Bo wngkha ADC. Aphuru jorao chwng thansa wngwi choba khaiya hingke o ADC maya wngkhamu. Phainai salo bo chwng bubagra netritwe chwng kwplai wngnai, success wngnai, jora ma naisinai. ADC choba khai phuru 17 bosor nango manani bagwi. Tini chini bubagra netritwe chini odhikar manani bwswk jora ma naisinai. Hingke ang aswk kok kwbang saliya, aswk nwng swng jotono hambai khulumkha, chini bubagra ayuk lokthung, chwng joining bo rwlainai. O joining rwnai rwna puila o lamsogo, chini Tipra Motha party o phaiwi chini chobano teibo kwrak khainai hwnwi phainai takhuk bukhuk sono chwng lamsogo, ang kha kaham bo. Hambai.